Alors maintenant, je vais vous la dernière partie de ce chapitre liée à la fermentation. C'est-à-dire maintenant, si la cellule est déposée dans un milieu anaérobie, يعني pauvre en oxygène ou là dépourvu en oxygène. Il fait une نسبة قليلة ضعيفة أو لا ما فيش كاع. Alors, il a quand la cellule déposée dans un milieu dépourvu en oxygène, l'étape de la glycolyse, elle se fait. Le glucose, il va rentrer dans la cellule au niveau de l'hyaloplasme, il va subir la glycolyse et il va donner deux acides purifiques. Maintenant, les deux acides purifiques غيبقاو في l'hyaloplasme. يعني هنا ما عندناش شي organe جديد بحال اللي شفنا في la respiration, شفنا la mitochondrie. هنا لا pas du tout. غيبقاو les deux acides purifiques غيبقاو في l'hyaloplasme وغادي يكملوا les réactions باش تحاول la cellule elle essaie de produire de l'énergie le maximum possible. هانتوما تفهموا كيفاش. Alors نمشيو نشوفوا maintenant le cas ديال la fermentation. On a deux types de fermentation. On a la fermentation lactique et la fermentation alcoolique. On a plusieurs types de fermentation. Les fermentations diffèrent selon les cellules, les types de cellules. C'est-à-dire, la cellule de la levure, ديال الخميرة, الخميرة نيت اللي كنستعملوا في العجينة ديال الخبز etc. هذيك la levure, c'est un être vivant unicellulaire. هاد la levure هادي, il a le phénomène de la fermentation et il a dit les cellules de la levure ou حطيتهم في un milieu anaérobie ou فرت لها le glucose etc. Elle va essayer de vivre, de se multiplier, de produire de l'énergie, mais puisqu'elle est déposée dans un milieu qui ne contient pas O2, غادي دير le phénomène de la fermentation. Le phénomène de la fermentation اللي كدير la levure, c'est la fermentation alcoolique. حنا نشوفوا علاش سميناها alcoolique. Il y a d'autres cellules, par exemple, certaines bactéries, les les lactobacillus, les موجودين في le lait. Alors, le lait fait des bactéries naturelles, dialo, les كيكونوا في الأول مع الحليب. Alors, هذوك les bactéries, حتى هما, il a quand le lait déposé dans un milieu anaérobie, ils vont effectuer la fermentation, ou à une fermentation lactique. وانت تشوف علاش سميناها lactique. يعني كيختلف النوع ديال fermentation selon le type des cellules. Les cellules musculaires, les Inch'Allah chapitre 2, les cellules musculaires ديالنا ديال le muscle, il a quand le milieu anaérobie, غادير la fermentation lactique. بحال شكل ديال les bactéries اللي كنسميهم lactobacillus. Donc حنا là غنشوفوا deux types de fermentation alors qu'il en existe plusieurs. غنشوفوا فقط la fermentation alcoolique et la fermentation lactique. نبداو بلا fermentation lactique. Alors là, on va supposer qu'on est dans la cellule de la levure, d'accord? Donc la cellule de la levure, le glucose, elle se trouve dans un milieu dépourvu en oxygène. أول حاجة غدير داك le glucose, elle va le dégrader en deux acides purifiques. دابا ها هو l'acide purifique ديالي عندي CH3 CO COOH. حنا دايما au niveau de l'hyaloplasme قلنا غيبقى l'acide purifique في l'hyaloplasme و la fermentation كتكمل في l'hyaloplasme. دونك هاد CH3CO COOH اشنو غادي يوقع ليه؟ غادي تجي عندنا هنايا اون موليكول ديال NADH+. دابا غنشرح لك بالنسبه ل une seule molécule d'acide purifique. احنا عارفين باللي glucose كتعطينا deux acides purifiques. كتجي la molécule de NADH+, et elle va subir oxydation. يعني كتجي واحد l'enzyme وكتفكك لينا NADH+, من تفككاش وتعطيني NAD+, plus 2H+, plus 2 électrons. هادوك les 2H+ ou les 2 électrons كيلصقوا لنا في l'acide purifique. Les 2H+ فين غيلصقوا لنا هنا. On obtient une molécule اللي فيها CH3 ها هي وهنا غيولي عندي CHOH. يعني دوك les 2H اللي عطاتنا NADH+, دخلوا لنا هنا, ils se sont introduits في la molécule ديالنا. Donc ها هما les 2H ونكمل COOH. هاد la molécule qu'on a obtenue ici, c'est ce qu'on appelle l'acide lactique. Et هذاك الشيء علاش هاد لا فيرمونطاسيون هادي سميناها لا فيرمونطاسيون لاكتيك واللي خاصكم تعقلوا باللي راه تتوقع في لو موسكل لي سيلول موسكولار اي pour chez certaines bactéries comme lactobacillus. دابا تبع معايا مزيان. لاسيد بيوريفيك هنايا واحد
تحول لنا الاسيد لاكتيك واستهلك لنا NADH+. حنايا une molécule de glucose elle nous donne 2 molécules d'acide pyruvique. يعني هنا راه عندي جوج c'est-à-dire غيوليو عندي جوج ديال NADH+ اللي غيستهلكوا وفي الاخير راه غيتكونوا لنا 2 acides lactiques. دابا الا قلت لك شنو هو sachant que دابا راه سالينا لا فيرمونطاسيون لاكتيك هادو هما لي زيتاب اللي فيها شنو فيها لا غليكوليز حيت عقلت شنو قلت لكم باللي سوا لا ريسبيراسيون سوا لا فيرمونطاسيون بجوج بهم ال ديبوت ال كومونس بار لا غليكوليز دونك كانت عندي لا غليكوليز شنو هي لا غليكوليز هو لو glucose qui va être dégradé en 2 acides pyruviques, d'accord? Ou durant le glucose, c'était quoi le bilan énergétique? Yani les molécules énergétiques, les scoulons la glycolyse. Quand on a 2 ATP et 2 NADH+. هذه هي les molécules énergétiques les scoulons la glycolyse. Alors maintenant, il a جمعت هاد l'étape الاولى اللي هي لا غليكوليز سويفي من بعد بهاد ليتاب هادي شنو غنسمي دابا هاد ليتاب شنو وقع لنا هنا لاسيد بيوريفيك شنو فيكس عليه الى فيكسي لي H+ اللي عطاتو ليه ال NADH+. ملي تنقول لك موليكول الا فيكسي les H+ et les électrons كنسمي هاد العمليه او لا هاد ليكواسيون كنسميوها réduction. يعني هاد l'étape suivante c'est la réduction de l'acide pyruvique en acide lactique. منين جات هاد جوج NADH+ اللي هي عطاتو لي 2 H+ اللي كنحتاجهم باش يتحول اسيد لاكتيك جاتو من عند لا غليكوليز. يعني راه هاد جوج NADH+ راه هي اللي جات لهنايا و دخلت لنا في لي رياكسيون وعطاتنا لي H+ باش تحولنا لاسيد بيوريفيك اون اسيد لاكتيك. دونك هنا الا قلت لك عطيني le bilan énergétique ديال la fermentation en général يعني شحال تكونوا لنا من موليكول d'ATP من الاول من الجلوكوز حتى لا فان اللي هو اسيد لاكتيك. فشنو عندي هنا عندي 2 ATP وعندي 2 NADH+. وهذه تعاودت استعملت يعني ما بقاتش كاينه. يعني في الاخر شحال بقات لينا tout simplement 2 molécules d'ATP. يعني هنايا la fermentation lactique elle nous produit seulement 2 molécules d'ATP. ماشي بحال la respiration اللي شفنا باللي elle produit une quantité importante d'énergie اللي هي انطلاقا من une molécule glucose كتعطينا 38 molécules d'ATP. هنايا كاينين certains élèves كيطرحوا هاد لا كيسيون تيقول لك استاذه وعلاش glucose عطاتك اسيد بيوريفيك ها هي 2 ATP صافي ياك هي اصلا في لافا غيبقى عندها 2 ATP علاش زادت هاد المرحله؟ الوغ هنا هاد المرحله علاش كتزاد سي بور افوار هاد ال NAD+. يعني دونك دابا تبع معايا مزيان دابا هذه هي لا فيرمونطاسيون لاكتيك هذه كامله سو سون سول هادو لي 2 ايتاب اللي كاينين فيها لا غليكوليز بلس لا ريدكسيون دو لاسيد بيوريفيك اون اسيد لاكتيك و لو بيلون انرجيتيك في الاخر هو 2 ATP. ساليت مع فيرمونطاسيون لاكتيك. دابا نزيدك غير هاد المعلومه او كاو طرحت يعني طاحت لك في بالك. الوغ هنا لو غلوكوز باش يتحول اسيد بيوريفيك اشنو وقع لينا هنايا؟ راه كانت عندي NAD+ اللي تحولات ل NADH+. متفقين معايا ولا لا؟ دون سو كا هنا خاص ضروري شي لا ما كانتش هاد ال NAD+ باش تحول NADH راه الجلوكوز كان امبوسيبل يتحول اسيد بيوريفيك. يعني sans la présence de NAD+, le glucose ne peut pas se transformer en acide pyruvique. وبالتالي on n'aura pas هاد les 2 molécules d'ATP. donc le glucose تحول اسيد بيوريفيك كون لينا هاد لي 2 موليكول وشنو لا سيلول غتحاول تفكم باش ديما NAD+ تبقى موجوده باش تعاون لي زوطخ موليكول دو غلوكوز اللي غتعاود تدخلهم تعاود دير ليهم لا غليكوليز pour avoir les 2 molécules d'ATP. اشنو غادي دير؟ كدير لا ريدكسيون كتشد هاد لاسيد بيوريفيك كدير له لا ريدكسيون ان اسيد لاكتيك كتحيد باش دير لا ريدكسيون شنو غادير؟ غتحيد لي H+ باش توجد هاد ال NAD+. دونك اون فوا هاد ال NAD+ هاد ال NADH+ elle s'est oxydée. دونك شنو غايدير NAD+ ها هو ولا موجود غيعاود يمشي يقلب على شي موليكول غلوكوز وحده اخرى اللي غادي يدخل يعاود يدير لي رياكسيون معاها وتعاود تكون لينا لي molécules d'ATP. يعني tout simplement en bref
La dernière étape de la réduction de l'acide pyruvique en acide lactique, son seul but, c'est de reproduire, de régénérer la molécule NAD+, pour qu'elle soit utilisée pendant la glycolyse. Parce que la glycolyse ما توقفش لأن إلا ما بقاوش عندي هاد NAD+, غتوقف لنا la glycolyse. الجلوكوز ما غيبقاش يتحول، ما غتبقاش تكون لنا les deux molécules d'ATP. D'accord? Donc هنا le bilan énergétique de la fermentation lactique, شنو غادي نكتبها اولا كيفاش غنكتب le bilan énergétique. كيف ديما كنبدا من la première molécule اللي عندي اللي دخلات اللي هي le glucose اللي هو C6H12O6. وهاد الموليكول هادي شنو عطاتني في الاخير؟ اخر حاجه شنو هو الاسيد لاكتيك. شحال عندنا؟ جوج اسيد لاكتيك. دونك كنكتب هنايا جوج CH3 CHOH COOH. D'accord? Donc جوج ديال لي موليكول ديال الاسيد لاكتيك بلس شنو كنزيد بلس كنزيد لي موليكول انرجيتيك هما اللي هاميني. قلنا في الاخير شحال من ATP بقات لينا؟ بقاو لينا 2 ATP. كنجي هنا وكندير 2 ATP. وشنو اللي كيعطيني 2 ATP؟ كيعطيها ليا 2 ADP plus 2 PI بلا ما نكتبوا انرجي. كاينين في سيغتان يعني حتى في لي كوريكسيون ديال لي زيكزامان في سيغتان اكزرسيس ما كيكتبوش هاد جوج ADP plus PI، كيكتبوا غير C6H12O6 نيشان باردون تعطيك جوج اسيد لاكتيك وجوج ATP والسلام. ما خسرتوا والو الا زدتوها وما خسرتوا والو الا ما زدتوهاش. دونك هذه لا رياكسيون غلوبال دو لا فيرمونطاسيون لاكتيك. غنمشيو نشوفوا ماتنون لا فيرمونطاسيون الكوليك. نعقل بلي لا فيرمونطاسيون لاكتيك se fait au niveau des cellules musculaires et elle se fait au niveau de certaines bactéries telles que lactobacillus. باش ملي تبدا تخدم التمرين غير يبان لك في التمرين سيلول مسكولار، عرف دير لي ديك لا سيلول الا دارت لك فيرمونطاسيون غدير لك فيرمونطاسيون لاكتيك اللي كيعطيك لاسيد لاكتيك. اجي نمشيو نشوفوا ماتنون لا فيرمونطاسيون الكوليك.